Allah jadikan alam semesta ini seperti yang Allah sebut dalam Quran, terdiri daripada dua lapis. Lapis luarnya dan lapis dalamannya. Lapis dalamannya disebut malakut. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Maka maha sucilah Allah di dalam kekuasaannya. Malakut tiap-tiap sesuatu. Malakutu kulli syai'in. Apabila Allah sebut malakutu kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu yang Allah jadikan, sekecil-kecil kejadian maupun sebesar-besar kejadian, ada alam malakutnya. Sehingga sebiji abuk pun yang kita nampak zahirnya abuk, tapi ada malakutnya. Virus yang susah dilihat kerana halusnya pun ada zahirnya, ada batinnya. Zahirnya disebut malakut, disebut malak. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Zahirnya disebut al-mulku, alam mulk. Batinnya disebut alam malakut. Di akhir zaman ini, umat Nabi Muhammad SAW sudah lupa untuk melihat merenung kedua alam. Alam zahir, alam batin, alam mulki dan alam malakut. Menerusi renungan alam zahir, kita dapat mengenal Allah. Di peringkat akal, kita akan dikurniakan oleh Allah ilmu. Dengan renungan alam malakut, ilmu kita ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati. Bila ilmu disampaikan oleh Allah ke dalam hati, ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati, maka menjadi makrifah. Apabila kedua alam ini sudah tidak diminati lagi oleh umat Nabi Muhammad, tentulah ilmu tentang Allah. Mereka miskin ilmu tentang Allah. Dan mereka lagi miskin, terlalu miskin mengenai makrifat Allah, ilmu di dalam hati. Tentang alam zahir, alam mulk, Allah perintah supaya kita gunakan untuk mengenalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'inama tuwallu fasamma wajhullah. Mana saya engkau pandang dengan pandangan mata kamu, nescaya kamu rasa wujudnya Allah. Dengan memandang alam zahir, menggunakan pandangan mata, kita akan kenal Allah. Kita akan dapat ilmu mengenal Allah. Maka dengan ilmu tersebut, terbinalah iman di dalam hati kita. Tapi setelah kita beriman, kita diperintah oleh Allah supaya meningkatkan iman ke tingkat yakin. Jalan atau kaedah meningkatkan iman ke tingkat yakin ialah dengan cara melihat alam malakut dengan pandangan roh atau pandangan mata hati atau basirah. Allah Subhanahu wa taala berfirman mengisahkan bagaimana Nabi Allah Ibrahim dikurniakan Allah peningkatan ilmu kepada yakin, ilmu kepada makrifah, peningkatan iman kepada yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard.
waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami ajarkan, kami tunjukkan terus ke dalam hati, terus ke dalam roh Ibrahim alaihissalam. Rahsia-rahsia kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Ini berarti Nabi Ibrahim ditingkatkan ilmunya daripada ilmu kepada ma'rifah. Karena Nabi Ibrahim diperlihatkan oleh Allah terus ke dalam rohnya. Rahsia-rahsianya di alam malakut. Maka dengan sendiri ilmu tentang Allah yang ada pada akal Nabi Ibrahim ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ma'rifah. Maka akhirnya iman Nabi Ibrahim meningkat kepada yakin. Sebab itu di hujung ayat itu Allah sebutkan waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin. Inilah kaedah yang Allah tunjukkan kepada kita dalam Quran. Sekiranya kita mau meningkatkan pertama ilmu kita kepada ma'rifah, kedua iman kita kepada yakin. Inilah jalannya. Umat Nabi Muhammad yang berjaya mengenal Allah melalui penglihatan terhadap alam nyata dan alam batin, alam mulki dan alam malakut. Ialah golongan ulul albab. Ayat 190 surah Al-Imran yang memang kita masing-masing sepatutnya sedar, tahu dan ingat. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam alam malakut, kejadian yang di langit dan kejadian-kejadian yang terletak di bahagian bumi, terdapat tanda-tanda kewujudan Allah, tanda-tanda keagungan Allah, tanda-tanda kesempurnaan sifat-sifat Allah sebagai Rabbul Alamin yang dapat dilihat, disaksikan oleh pandangan roh ulul albab. Jadi Allah beritahu kita, umat Nabi Muhammad yang berjaya menggunakan pandangan mata dan pandangan mata hati. Pandangan mata berjaya melihat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya melalui zahir kejadian alamul. Dan pandangan mata hati mereka, pandangan roh mereka, mereka diizinkan oleh Allah untuk Allah, diizinkan oleh Allah untuk melihat tanda-tanda kewujudan, keagungan dan kesempurnaan Allah yang berada di alam malakut. Karena itulah golongan ulul albab adalah segolongan umat Nabi Muhammad yang berjaya mengenal Allah zahir dan batin. Ilmu mereka ditingkatkan oleh Allah kepada makrifah, iman mereka ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yakin. Jadi golongan ulul albab lah orang yang benar-benar beriman sampai hakikat iman dan benar-benar yakin sampai kepada hakikat yakin. Allah ceritakan dalam Quran supaya menjadi panduan, contoh, teladan kita semua, supaya kita mengikuti jejak langkah golongan ulul albab. Itulah sebabnya apabila kita belajar ilmu dan amalan tarekat, antara matlamat yang penting ialah mudah-mudahan kita dapat mengenal Allah. Ada peringkat ilmu di akal dan peringkat makrifah di dalam hati. Mudah-mudahan
iman kita ditingkatkan oleh Allah kepada yakin. Kita dipilih oleh Allah, dimasukkan oleh Allah dalam golongan ulul albab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashabil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li aba'ina wa li ummahatina wa li dhabil huquq al wajibati 'alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa ilman nafi'an wa 'amalan salihan mutaqabbalan. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نستغفرك ادياننا وايماننا وانفسنا واهلنا واولادنا واموالنا وبيوتنا كل شيء اعطيتنا يا رب العالمين. الله جعلنا واياهم في كنفك وامانك وجوارك واياذك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي عين وذي بك من الشرك إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.